How do you describe a feeling? I've only ever dreamt of this.